Shake it up. Shake it up. Shake it up. No ja kuigi me just oleme praegu uhkest suurest Arctic Spordi spordiklubist, siis ega ju tegelikult selleks, et trenni teha või tervislikult siis käituda nii-öelda, ei pea alati ju spordiklubisse minema. Mm-hmm. Meie olemegi just figuurisõpradena soovitanud seda, et kui inimesel ei ole kokkupuudet varem olnud spordiklubidega ja tal võib-olla on väike suuke võltsäbi sinna minemise suhtes, et alustada näiteks kodust. Et selleks on näiteks olemas suurepärane masin Via Gym, mida me oleme oma klientidele nüüd viimastel aegadel just soovitanud. Ja nüüd on võimalik seda Via Gymi masinat osta ka meie figuurisõprade kodulehelt. Et 10 minutit päevas ja alustuses on see täiesti piisav koormus. 10 minutit trenni päevas? 10 minutit trenni päevas, sest ta on väga efektiivne. Et tegelikult ta tagab sellega sellise pika treeningu koormuse. Ja meie klientide seisukohalt on veel see hea asi, et kes kodus alustab, võib-olla ei oska nii hästi ennast pärast lõdvestada ja venitada. Tal ei ole need nipid kõik käes, et selle masinaga ei jää ka lihased haigeks. Et inimene tunneb ennast järgmisel päeval täiesti reipana normaalsena, et suudab kõndida, suudab kätt jalga liigutada. Et selles mõttes on see hea masin. Aga mis ta siis aitab teha? Aitab vormi ennast viia või kaalu langetada või mis moodi ta toimib? Eks need asjad käivad kõik koos, et me ütlemegi, et see tervislik elustiil on selline komplekt, et kõik kokku pandud muidugi liikumine ja mõtlemine ja veejoomine, söömine, aga et ta kindlasti annab see masin päris hea sellise treenikoormuse, ta annab hea toonuse, ta parandab rühti. Et meie gruppides on käidud seda masinat meile näitamas ja inimesed on seda proovinud ja see tagasiside on päris hea. Ja nendel inimestel nüüd, kellel on tekkinud selle vastu nii suur huvi, et nad on selle masina endale ostnud, et nemad räägivad, kuidas nad ikkagi iga päev 10 minutit trenni teevad ja kuidas see aitab kaasa nende kaalulangetusele ja enesetundele ja kindlasti ta ka maandab sellist igapäevast stressi ja pinget ja võitlevunetuse vastu. Põhimõtteliselt, kui ma ainult 10 minutit treenin, siis ma iga ju väga higiseks ei lähe, et ma võin vist kasvõi kontoris seda teha. Jah, tegelikult küll, et higiseks ei lähe, aga koormus on päris hea, et seda saab ju teha tegelikult igal pool. Ja näiteks need inimesed nüüd, kes selle masinasse on nüüd investeerinud, ütlevad, et see on nagu tervepere masin, et võib-olla üksi ostes olekski, noh, mõnigi arvaks, et on see nagu kallis, aga kuna seal lapsed võivad peal natuke nalja teha ja seda paremini õhtul magama jäävad ja emad ja isad ja isegi sellised väga staažikad eakad inimesed, et kuna ta sobib kõigile, et ma arvan, et pere mõttes on ta päris selline normaalne rahaline investeering.